ሰላም ሰላም፣ ኣብ መላእ ዓለም ዘለኹም ከመይ ኣለኹም? እዚ ሞራል ሾው። ሕራይ ክቡራት ተዓዘብትና፣ ከም ትሪእዎ ዘለኹም Two of the great teams, two of the traditional rivals, one of the iconic fixtures. All of Africa will be watching. Make sure that you are as well. With 24 hours of football, 7 days a week in HD, it is all Must wait to see who is going to take a big leap in this title race. ሓደገኛ መጥቃዕቲ እዩ። ወጠራ። Have Arsenal been able to bridge the gap? The best is still to come. That's what Manchester City do. And that is the mark of champions. This is the big And that is the mark of champions. Of the iconic fixtures. All of Africa will be watching. Make sure that you are as well. The Etihad must wait to see who is going to take a big leap in this With title 24 race. hours of football, seven. Have Arsenal been able to bridge the gap? The best is still to come. That's what Manchester City do. And that is the mark of champions. This is the big one we've been waiting for. ሓደ፣ ክልተ፣ ሰለስተ፣ እንዲያም። ናይ ገዛ ንብረት? እወ፣ እወ። ሳሎን? ኖ፣ ኖ። ኣርማድዮ? ኖ፣ ኖ። ቢያቲ? ኖ፣ ኖ። ኒኬል? ኖ፣ ኖ። ማንካ? ኖ፣ ኖ። ፋርኬታ? ኖ፣ ኖ። ዓራት? ኖ፣ ኖ። ከረሬንሳ? ኖ፣ ኖ። ኣብ ውሽጢ ገዛ ዝቕመጥ? እወ። ኣብ እንዳ ሳሎን? እወ። ኣንጭዋ ክብሊ። እወ። እወ። ሓደ፣ ክልተ፣ ሰለስተ። ተኺልኪ ፌሩዝ! ተኺልኪ! ተኺልኪ ፌሩዝ! ተኺልኪ! ተኺልኪ! ትኽ፣ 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 ትኽ። በቃ፣ ሕጂ ንዒ። ሕጂ ገልብጢ። ሕጂ ንዒ። እወ፣ ገልብጢ። ገልብጢ። ሳ ድጅምር። ሳሌም። ሳዶር። ሳሮን። ሳቤላ። ሳሌም። ሳባ። ተጠቂማ፣ ተጠቂማ። ከከም ኩነታቱ ንርኣዮ ንኹሉ። ቆንጅተይ ከከም ኣመጻጽኡ ንዕረፎ ንኹሉ። እምበር ኣይትሕሰቢ ብኣና እንተዕለሉ ዝመስሎም ተበሉ። ብንበር ክንከውን ኣርእስቲ ዓቢ ምስ ንእሽተይ ብኣና ክዝቲ። ዝደመቐ ሕብሪ ድዩ ካብ ርሑቕ ዝጥመት ዝዓመረ ፍቕሪ እውን ሃንገፍ ኢሉ ዝጥመት።